Tóile ek riwayotor mazé aiyér dé, koum ókkole Musa alaihissalamoré foriyad goijjé, "Ai Musa, añára ehón zalemottú basi giyói, doriya far gorái diyé Allaye. Añára muúmikká hondilla zindigi goittám, añárálla ekkán kaida kanun Allattú magón asé." Eén hoiyé Musa alaihissalame Allattú foriyad goijjé, Allah pake Tourat dibo buli hoi wohí nazel goijjé. Ar ek riwayotor mazé Allah pakor hañsé elómor homi nái, hotónot taré ki gorá foribó, ki diya foribó. Tóile Allah pake nizor elóm ar fáisala mutabek, nizor elóm ar fáisala mutabek Tourat dibar wokto óiye. Ítara faráiyoré ze ekkán zagat mazé giyé ya, yíanoré Saina buli hoó, zaga yían. Tóile moidan yíanor mazé tará asé, étunor mazé Allar hókum, Hozorot Musa alaihissalamoré Allah pake hoódde, "Ai Musa, aññí tuáñre asmani kitab diyum. Tuáñr manúic ókkole keéngorí zindigi goríbou dé, zindigi goríbar ekkán kaida kanun niyom, ziín Tourator mazé asé. Tóile tuñí fólana faárot mazé aiyó," en hoói faár kuhé Tuur hoódde, Tuuror faárot mazé Allah pake dhaikké. Te aibá de éçe 40 rait tuáñttú táka foribóu. 40 rait mani éçe dinót golaiyá asé. Raitor hotá, e hotálla hoó giyé ayatot, rait loiyóre cúru ó, rait loiyóre cúru ó gona, étalla. Rait céc ói baade ki ó diya, din cúru ó de. Fózoror nomásore foóila wokto hísafe cúru gorá za. Dinor cúru. Te kintu din adde raitor mazé raitor ginti age aiyé. Tóile tuáñttú 40 rait táka foribóu, eén hoiyé. Accá, Musa alaihissalam ar Boni Israilor koum zeéñtte doriya faráiye goi, e din íba accíl de Muhorromor 10 taríkor din. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Modina Córif tocríf loi giyé, híjorot gorí giyé, éñtte Yuhúdi ókkole ruza rakédde lot faiyé. Tuáñra ruza kiyólla rakódde? Hóde añárár bafdada ókkol, añárár nobi Musa alaihissalamoré Allaye aijjar dinor mazé doriya far gorái diyé, nejat diyé. Yíanor cúkuriyar uore. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ítararé hoiyé dé, hóde aññí nobi hísafe Musa alaihissalam loi korib bicí. Tóile aññí tuáñráttu aró bicí ruza rakónor hókdar. Eén hoiyére Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize yó ruza raikké, sáhabaye keram ólore yó ruza rakíbolla hókum goijjé. Albatta, Yuhúdi ókkol loiyóre borabor noóibolla 10 tarík, 11 tarík mila foribóu, ar noóile 9 tarík, 10 tarík mila foribóu. Endilla Allar Rosúle kessú ruza uggúa raikkíl dé. Yuhúdi ókkole Musa alaihissalamoré Allah nejat diyé dé, doriya far gorái diyé, yíanor cúkuriya gorér hoiyér arúa. Aññí Musa alaihissalam loiyóre korib bicí tuáñráttun aró. Eén hoiyére Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoóggua ruza ódode tarár dhoil uggúa uggúa raikkíl 10 taríkot. Kintu ahéri umóror mazé endilla hoiyé, aññí aiyédde bosór háiyate tákidde óito gilé 11 tarík uddúa milaiyúm, eén hoóil. Kintu Allah Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré duniyaittú loi giyé goi. Ei hísafe Allar Rosúle 11 taríkor ruza rakíbar mouka nófa. Accá, ehón tóile doriya farádde din íba Muhorromor 10 tarík, zibát fatiya matiya goráiyore asú asú gorí félai maincé yá. Ene ziínor honó asól córiyotot nái. Manúicor banaiya hodin ham. Accá, ehón Hozorot Musa alaihissalamoré Allah kuhé Touror mazé Touratolla mataiyé. Tourat nazel óiye dé sílet, sílet hodin asé, toktí. Leké dé fincíl loiyóre leké dé hodin sílet accíl yar age. Ene meitta fincíl loiyóre síletor mazé leká zaitó dé, belak bodot, wáit bodot leké fán. Tóile e síletot leikká Tourator toktí ókkol nazel óito. Kuran Córif zeén nazel óiye, Jibrail alaihissalam aiyóre Allar Rosúlore forái dito, Allar Rosúle yad gorí loito, yar baade honó uggúa lekóiya matái leká loito. Tourat éilla nazel nóoiyo, ekkuare leikká toktí nazel óiye. Tóile Hozorot Musa alaihissalamoré Allah pake mataiyé dé 40 din 40 raitolla. E mac íba accíl dé Zulkada, hójor agor mac, kurbanir agor mac, Cáwalor baade, Romzan baade Cáwal toó, Cawwal baade Zulkada, Zulkada baade Zulháijja. Tóile Zulkada mac guñça Zilháijja macor 10 tarík, 40 din 40 rait, éntu góille diya. Tóile Hózorot Musa alaihissalamoré Allah éçe 40 raitot ebadotor mazé mocgul raikké, ziyántu ummotor baás firka, baás mosoloke 40 dinor cilla banaiyé. Yíantu Hózorot Musa alaihissalamoré zeén 40 dinolla Allah pake mataiyé, ebadotor mazé lagai dil, Tourat nazil óibar age. Hóde añára yó Musa alaihissalamor 40 dinna cillar etteba goríyoré, 40 dinor mazé manúicor hálat bodole, akabirin ókkole íinottú bála asór loiyóre 40 dinor cilla mukorror goijjé. Zetará goijjé ítara yíanor kúbire behétor zane, kintu aññí nobuzídde hámaha 40 dinolla zoruri. Endilla aññí nobuzír, en honó hádis adde ayatottún sáf hókum nái. 40 din fán tuáñra cilla koci goró, en hoiyóre faa nóza. Zetará goijjé ítara behétor zane de en óibo. Accá. Ehón Hózorot Musa alaihissalam Allaye Tourat dibo hoi wada goijjé dé, wada mutabek íñot zai foóñiccé, 40 dinor ebadotor mazé mocgul ói giyé goi. Ei yían Allah hoódde, "وإذ وعدنا موسى 40 ليلة، وإذ وعدنا موسى 40 ليلة." Ar ó wokto, ó thaimoré yad goró, zeéñtte aññí wada goijjí Musa alaihissalamoré 40 raitor. Ene. Kintu Musa alaihissalam 40 rait éçe Allar ebadot gorédde thaim híbat zaibar cót bái Hárun alaihissalamoré zimmadari digíl, bái uggúa Hárun alaihissalam accíl. Éçe Samiri uggúa accíl, dhaim mazé hoóilam. Tóile Hárun alaihissalamoré zimma diyóre gíl, wozir banaiyóre, íbaré zimmadar banaiyóre gíl. Te ehón Musa alaihissalam 40 din 40 rait guzari Tourat loi aite aite eçé ki goijjé, Samiri hoddé íte noiya ham cúru goijjé. Ó Boni Israilor koum Misirottú neeledde thaimot uá Kipti koumottú cúna cándir zewarat hodún loito hoilde, itará íin loiyé uá. Tóile Samiri íte íin hoi fare, Samiri íte bainna accíl, bainna. Cúna cándir cisbis banai zainto. Tóile íte ehón Musa alaihissalam nái de thaim yían loiyóre golot faida gorér, te to bodkar manúic, Hárun alaihissalamoré engorí nomaner. Toi hóde tuáñrar hañsé cúna cándi asé de, cúna túna hóde nannila de, íin ikká ano, en hoi cúna íin zoma goijjé. Zoma gorí íte oinor mazé órai uggúa gai gorur cokól banaiyé. Gai gorur cokól banaiyé, Durre Monsuror tofsir mutabek, gai goru híba banai baade híbar bútore kúl kuillá. Éçe boiyar gólile baঁ baঁ hoiyóre uggúa awas neelito. Accá. Arek tofsirot mazé endilla aiyér, Tibyanul Quran wagairar mazé, ke doriya farai zadde thaimot age age Jibrail alaihissalam asé. Tóile Jibrail alaihissalam gúrar uore to, gúrar kodomor nise, gúraye kodom maitte montor kodom íba tulite, éntu tattaza hodin kér fúçedde deikké. Samiriye éntu hodin meçi feçai loiyé, hóde e gúra ibár kúñcor nise, cisbis de asé toraturi fúçon, zinda ónor ekkán pawar asé en hoi. Tóile ehón cúna cándi zeétte zoma goitté hoiyé, zoma goijjé to, íte éntu meçi hodin bóri loilde, túra gorí meçi gai goru íbar bútore gólai diyé. Gólai dibar fúañti fúañti íba gorur dhíkka ambala cúru goijjé. Étunot Samiriye koumoré hoódde, Boni Israil, tuáñra ki sailá? Musa alaihissalame búliyóre ót no fai, hoçé Allaré tuaitó giyé, Allah éçe no, ibá óilde nauzubillah Allah ya, gai goru ibá ya. Ibá matedde soó, ibáre sóida goró, yót tuáñra gai goru fuza cúru ói giyé goi. Tóile ze ehónor zomanat gai goru fuza fuzir zibá dórmo asé ya, íba híntu aiccé de ya. Samiriye gai goru banai, éçe bútore meçi dháli diyé, otóba Allar hókume Háwa hódin gai gorur bútore gólile, kúlkuilla gai gorur kúlor bútore gólile, gorur uggúa awas neelitó yá. Itará zibá ehón fuza gorér, ibáttu éilla awas tawas no neele. Tóile Hozorot Musa alaihissalam éntu aiccé, hontú? Tourat loiyóre aiccé. Saádde e hálot. Ín muúmmikkár ayat ólor mazé aibó, Musa alaihissalam bicí guccár sáñte, zase bái Hárun alaihissalamor uore guccá salaiyé, koumor uore guccá salaiyé, ham ín hone goijjé, gai goru íbaré báñgi súri furat di doriyar mazé melá maijjé. Tóile Hindu ólor dórmot mazé ki goré yá? Doriyat mazé sái hódin urai de. Éçe tái tái cúna hódin félai de ítara. Bút uggúa félai de éçe. Bút íbar mazé cúna hódin táke. Ín dhairek kintu aiccé de hódin cisa. E Allah yían formadde, "ثم اتخذتم العجل." Yar baade Musa alaihissalam Touratolla zai baade tuáñra goru só uggúare dóijjo, mabud banai loiyó, goru só uggúa banaiyó tuáñra, "من بعده وأنتم ظالمون", tuáñra zalem ókkol, nizor nofsor mazé tuáñra zulum goijjó, Allar loiyóre cirik cúru goijjó, "إن الشرك لظلم عظيم", becók cirik hoddé yián bicí bodda dhoóñr zulum, tuáñra tóile zalem ókkol.